Well done, boy. Weh wing back deh? Wing back, pull off. Support him. Support him. Nah, a dis man haffi come. A him fi come. Well done, good tackle, boy. 4-3. Good take, boy. Jesus, space. Ball fi days. A what di boxer? Ball fi days. A what di boxer? Rotted. Mek it count. Shoot, Becky, shoot, shoot! Mek it good. Shoot, Becky, shoot it, shoot. Keeper panic a while ago, yuh know. Panic, yuh afraid. Yuh know, wi panic, wi go down and den dem bring on everybody. It's a football, yuh know. Football. Let him go, let him go, Gaza. Well done. Boy, yeah. Well done, Gaza. Khalil. Football nuh petty or sorry nobody. Recover, recover. That's a good first touch, boy. Well done, Conte. Jeez, I'm crying. Him touch it out and him block. Cah him know seh him a get di contact. Give him the ball. First, no? Well done, Zaire. Keep it. Well done, Zaire. Push him back. Well done. Time fi turn, go and kick the ball. Yes. Man on your back. Man on your back. Lose him. Zaire. Get there, Khalil. All right. Look out fi diagonal. Yeah, man. Get back, Zaire. Get back, Zaire. Zaire, run. Don't mek him kick. Yes. Yeah, dat time a kick consistently, put it back on left foot. Gaza, get back quickly. Stick it on the outside. No, not at all. Gaza, join him. Gaza, join him. A foul, man. Well, mi nuh know. Mi nuh seh mi nuh FIFA referee. So mi just assume. Just assume. It look foolish to me by how di law set up and structure. Take him, Tika. Good work, Becky. Good work, boy. Stop di ball, man. Get back, Gaza. Take him. Box him in, Gaza. Well done, well done, Green. Well done, Fata. Beat the boy. Go, go, go. Go, Gaza. Go hard, Khalil. Go hard. Good. Right there, right there, Gaza. Right there, Gaza. Take it down so neat and mek it roll out so sweet. Man. Another man wait for. Control. Control the ball, huh? Yuh nuh go out now. Yuh have help early. Zaire, get there! Zaire, yuh late. Win it, Khalil. Referee! Referee, weh? Yeah. Well done, Khalil. Nah, get over there one day. Come again, Joe. Hey, hey, Khalil. No, mi nuh mind him, man. Oh! Oh! No, mi nuh mind him, man. Oh! Oh! Zoom. The next man run in front time. The next man run in front time goal, yuh know. All right, next play, next play, next play. Him hit it hard. He can't hurry up. Next play, next play, next play. Watch Malik now. Next play, next. Actually, injection in his head. Like I said, but man, he feel like a gun. All right, Khalil. Man, he think a gun. Well done, Khalil. Play on. But yuh know, formula, go so. Ball, turn. Ball, because yuh know, over in Europe, can't do something there. Can't do something. And try bend it to the wall. Take it from him, man. Nah go nowhere. Take it from him, man. The goal coming in the 38th minute. Play number 19, Deshaun Harbour, the scorer. Cavalier 1, Harbour View nil. And Talbot was cautioned also in the 38th minute. Similar to Yeah, man, yeah, yeah, yeah. Both officials just indicate 1 minute to be Keep playing, Becky, keep playing. First half. Ball that, yuh know? No, no. Ball that, yuh know? Ball, boy. Gone. Don't go back, no, backside. Lucky, a lucky, a lucky. And yuh stop. And yuh stop. Yuh nah play ball. Yeah, so play me now. A cyaan football yuh a play. Seh mi a feel put a come. Numbers are the worst. Man a play in him own world. Don't give mi down deh, man. Come central. First time mi see him a play sitting deh. Pepsi, I think a Pepsi mi see him a play fi KC. It's cross! Foot inna dat, eh? Dat dangerous, referee. We can't wait until somebody foot broke before we. No, man, it dangerous, it dangerous here, man. Go pon him and take it. We can't wait until players start broke dem foot, then we start react. No, it's the same thing again. Same thing. I'm falling for it. Give everybody the ball, sir. Try cool. Take it, take it. Run, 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 pass him now. Go ground now. When you get in the box. One man jump, man. Try, Zaire. Ah, Latino boy. Bomba Jordan. Remember, man. I choose this two man to carry back out. That's a ball. That's a ball. Let me behind the boy. Tackle boy. Well done, Colin. Tika gone, eh? Ball, Tika. From last year, I tell you dem so sad. See winger, yeah? Rate him up. Referee, like yuh a play ball too. Poor still now. That's why you can. You know, minute, minute, poor, you know, go down this side quick. Yes, sir. Don't keep it down there now. Don't keep it down there now. Bomba! See goal, eh? Bomba! Sorry. Yes, sir. Don't keep it down there now. Don't keep it down there now. Bomba! See goal, eh? Bomba! I wanna look strange. Now look like it go out, sell. Go, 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 go! Ah, no give him again. Don't give him again. Hey, watch the line. Sharif Rich. Jaja sign a trouble. Bomba! Good try, good work, Kevin. How much minutes left in the game? first time see Karl Anthony. Likkle, yuh know. And nigga like picture. Yuh can't touch him. Mi seh man bad, him man bad. Mi seh di man turn up and can't touch him. No, no, no. Just from, just from. Yeah, when di man play di ball pon him, yeah, and stop it. Yuh can't tek him ball like that. Ball, so him play pon him, so him Yuh can't win that. Try it now. Try it now. You know, he was only working for this, kept on making Yeah, because That has nothing to do with Cavalier. No, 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 no. Because we have a stadium problem for many years, and he's the best stadium out of Jamaica. So who's the best only one come close to him in a long while. And he could do it on it. And yeah, just one. Run right. Listen. What? Ref, yuh save him. I see ref save him. Yeah. You cannot control him. Done, done. Good time. Oh, you can't see two different positions. So I want to ask you a question. What's up, factor? But, all right. If it's the output, yeah. All right. If it's the output, so front and back, so who better, Roger or Ibrahim? Why? Why? Who's the best midfielder? Who's the best? All right, so who's the best midfielder? This midfielder, it's really hard to say. Khalil. Khalil. Jordan, ready, set. Have respect yuh band, yuh know. Go to collect. And now, the presentation of the championship trophy by Mr. Randall Boundary, the captain, Jordan Racers. Yo, yo, what? Picture coming, come picture, picture, picture. Skip.